מישן, כ'האב כמעט געענדיגט, יא, געווען צוויי מאל. כ'האב דעם נישט נישט אויסגעפירט דעם. אה, יא. די הערות האבן מיר דאכט מיר געלערנט, נישט די פנים האבן נישט געענדיגט דאכט מיר סעיף ה'. און וואס רעדט איר דא ארום? נישט אלע הערות האבן געלערנט, דזשאסט. יא. אלע הערות האבן געלערנט? כמעט, כ'ווייס נישט, ער קומט צום סוף. יא. איז כ'מיין דא איז דאך א לכאורה א מחודש'דיגע ווארט, דאס איז, כ'מיין אלעמאל רעדט זיך דאך אז. באלד זען אינעווייניג, מ'איז מברר די צדיק קען נישט מברר זיין די ניצוצות פון, קען נישט מברר זיין קיין זדונות, בעל תשובה, דווקא דווקא בעל תשובה. און דאס איז דער רבי'ס הדגשה אומעדום, אז דאס בשעת אז מ'זאגט זדונות נעשין לו כזכיות, רעדט מען נישט וועגן די זדונות אליין, מ'רעדט וועגן ניצוצי קדושה. זדונות אליין קען מען נישט מהפך זיין. איז איז וואס איז ער דא מסביר? די הסברה כאפט דאך דא אויף ביידע עניינים. סיי אויף דעם וואס מען זאגט אז זדונות ווערן נהפך כזכיות. סיי אויף דעם ווי ער הייבט אן דער טעם וואס תשובה האט בכח צו מברר זיין אויך די ניצוצות פון זדונות. און דאס איז מיוסד און דאס איז פארבונדן מיט דעם ביאור לפועל, אקעי מיר זאגן אויכעט אנהייבן נאכאמאל, סעיף ה', דער טעם וואס תשובה האט בכח צו מברר זיין אויך די ניצוצות פון זדונות, און וואס רופט ער אן די זדונות? כאטש זיי זענען היפך רצונו יתברך. איז אויף וואס גייט דער לשון היפך רצונו יתברך? בפשטות גייט עס אויף זדונות. אבער ער האט דאך געזאגט פריער אז עס איז אז ס'האלט נישט אויס אז די ניצוצות וואס זענען דא אין זדונות זענען זיי נכלל בשעת אז מ'זאגט זדונות נעשין לו כזכיות, איז וועגן וואס רעדט מען? רעדט מען וועגן ניצוצות וואס איז דא אין זדונות, און פארוואס רופט מען דאס אן זדונות? ווייל זיי זיי זענען א חלק, כביכול, זענען א חלק פון די זדונות טאקע. ס'איז זיין הם כמי רע, וכדכתיב נעשה נבילה ווי ער זאגט לשון אין נגלה. איז דארף מען האבן א הסברה פארוואס זדונות וואס זיי זענען דאך די ניצוצי קדושה וואס זיי זענען דאך א חלק פון זדונות, און דאס איז היפך רצון רצונו יתברך, ווי קען מען דאס מהפך זיין? עס האט נישט קיין ארט צו מהפך זיין. דער אייבערשטער וויל דאס נישט. מיטאמאל וויל עס יא דער אייבערשטער. עס איז דער ביאור גייט פארוואס זיי האבן בכח צו מברר זיין די ניצוצות פון זדונות. וויבאלד הייסט דאס אז דאס איז נכלל דאס כאפט עס אז אויכעט אויכעט זענען היפך רצונו. דאס הייסט ווי עס זאגט די לשון זאגט הם כמי רע. אויב דאס איז אין די זדונות, בפשטות הייסט עס, וואס הייסט א מענטש טוט א עבירה? בכלל איז דאך זייער שווער צו מחלק זיין, צו מסביר זיין, א מענטש טוט א עבירה, טוט ער היפך רצון העליון. וואנען האט ער, וואס איז די טייטש ער האט א כח צו אן עבירה, וואס טייטש ער טוט אן עבירה? ווי אזוי איז פונקט ווי מען זאגט אז ס'איז דא דער ענין וואס איז דא אין דברים טמאים אין דברים אסורים האט דאך עס א חיות, וואס פאר א חיות? וואנען האט עס א חיות? דאס איז עפעס א חיות פון קליפה? ס'איז דאך א חיות אין יעדער, ס'איז דאך דא א חיות פון קדושה, דאס הייסט ניצוצות קדושה. אז ס'לעבט. נאכמער, איך זאג ס'דא א תאווה פון א זאך. און פון וואנעט, וואס איז די טייטש וואס ער איז זיך מתאווה? פון וואנעט נעמט זיך עס? נעמט זיך עס פון ס'דא דער עצם מציאות הרע, און דאס נעמט זיך ס'דא א געוויסער תוכן, א געוויסער חיות דא. א מענטש טוט א עבירה. וואס מצד וואס האט ער דעם כביכול ווילסטו זאגן דעם רצון און כח צו טון עבירה, און דא איז דא עפעס א ענין וואס איז פארבונדן כביכול מיט מיט דעם אייבערשטן, אבער ממילא איז דער מעשה עבירה וואס ער טוט, דאס איז דאך היפך רצון העליון, און אין דעם איז דא דער ניצוץ קדושה וואס איז דא, מצד דעם האט אים, איך ווייס נישט אויב מ'קען זאגן אזעלכע ווערטער, וואס האט אים געבראכט צום מעשה עבירה פארוואס ער האט געקענט טון די עבירה. דארף פאדערט זיך א הסברה, פארוואס ווי קען דען זיין אז מ'זאל מהפך זיין די ניצוצי קדושה וואס געפינען זיך אין זדונות, דאס איטס כאילו איטס וואן פעקעדזש דיעל, דאס איז דאך היפך רצון יתברך. איז ווייל תשובה דערלאנגט אין עצמות בעל הרצון וואס ער איז חס ושלום ניט מוכרח און ווערט ניט נתפס אין דעם רצון. אן ניצוצי קדושה איז שייך דען די זדונות זאל האבן א קיום בכלל? די מינס ס'איז לכאורה איז וועל איך פרעג ס'איז דא אזא זאך? לכאורה ניט. סאו ווי קען מען אפטיילן די זאך? וואס הייסט? ווי קען מען אפטיילן? ווי קען מען אפטיילן שפעטער בשעת אז מ'איז עס מהפך? נאר איך פרעג וויאזוי קען מען זאגן אז די עבירה ווערט אפגעפרעגט ניצוץ קדושה ווערט מל די עבירה איז בעצם ניצוץ קדושה וואס איז מחיה, איך מיין אז נישט איז דאך נישט. אבער ס'דא דער מעשה החטא. דער ענין די זדונות וואס דאס דאס גייט מען דאך לערנען הייסט עס, דאס לערנט מען דאך. דאס איז זיכער בפשטות קען מען עס טאקע נישט אפטיילן. בפשטות קען מען טאקע נישט אפטיילן און מען פארשטייט נישט ווי דאס קען זיין, דאס איז היפך רצון העליון. וואס הייסט היפך רצון זיין עבירה? די עבירה קען נישט אנגיין אן די חיות איז דא. מצד די מעשה החטא טאקע איז די זדונות די ניצוצי קדושה א חלק פון די זדונות. און דאס הייסט, וואס הייסט מצד מעשה החטא? וואס די טייטש? וואס הייסט מצד מעשה החטא? מעשה החטא די טייטש איז וואס דאס וויל דער אייבישטער דאס וויל נישט דער אייבישטער. און דאס וואס ער האט יעצט געטון. דאס האט דער אייבערשטער געוואלט, און דאס וואס ער האט געטאן א עבירה האט דער אייבערשטער נישט געוואלט. וואס האט דער אייבערשטער נישט געוואלט הייסט עס דא? אט דער מעשה. וואס ליגט אין דעם מעשה וואס איז היפך רצון העליון? זיכער דא ליגט א געוויסע כח און א געוויסע חיות. איז וואס איז דאס די ניצוצי קדושה? דאס איז א חלק וואס וואס ער טוט א היפך רצון העליון. און דערפאר רופט מען עס אן כמי רע, חתיכה נעשית נבילה, דאס איז א חלק פון דעם היפך דבר המאוס כביכול. איז מצד רצון העליון טאקע נישטא קיין חילוק, און דא איז דא ביידע עניינים באלד, אקעי, מען האט שוין גערעדט עפעס פאר 2 יארן, זאגט ער, זאגט ווייל תשובה דערלאנגט אין עצמות בעל הרצון. וואס ער איז חס ושלום ניט מוכרח און ווערט ניט נתפס אין דעם רצון. ער זאגט די לשון חס ושלום, מ'דארף פארשטיין, מען גייט דאך באלד זען. ער איז חס ושלום ניט מוכרח און ווערט ניט נתפס אין רצון מיינט מען ניט צו זאגן אז חס ער ווערט נישט נתפס אין דעם רצון פון א מצוות הייסט ביי אים א מצוות מיינט גארנישט פון אים, מען מיינט בפשטות וואס איז די ווערטער איז מצד דעם עצם ענין, ס'איז ס'דא איך זאג ס'דא די רצון און ס'דא די בעל רצון, ער ווערט נישט נתפס אין דעם רצון הייסט דאס איך זאג וואס ער האט געוואלט איז דאס איז כאילו דאס האט ער אויפגעמאכט. און דאס איז דער אייבישטער קען מען ניט זאגן אז ער איז מוגדר און ער איז נתפס אין דעם. דאס איז א רצון וואס קומט פון אים. זאגסטו ער האט זיך, ער איז נתפס געווארן אין דעם, ער איז מוכרח אין דעם, זאגט מען קען מען ניט זאגן. מען קען ניט זאגן ער איז ניט מוכרח און ער ווערט ניט נתפס. דוגמתו איז טאקע ביי א מענטשן דא למטה, אבער ס'נישט ממש אזוי. דוגמתו, ס'דא וואס איך וויל, און ס'דא דער מענטש וואס ער וויל. איז איידער ער האט זיך מלביש געווען, איידער ער טראגט זיך צו און ער וויל א געוויסע זאך, דארטן איז ער נתפס, בשעת ער שטייט אין דער הגדרה און ער האט זיך צוגעטראגן צו וועלן אט דאס און נישט עפעס אנדערש, איז ביידע זאכן, פארוואס האט ער זיך צוגעטראגן, דאס האט ער געוואלט דאס וויל ער נישט, דאס הייסט ווייל די זאך איז תופס מקום, איז דאס וויל ער יא און דאס וויל ער ניט, איז אין דער דרגה איז ער טאקע נתפס בזה, ער קען זיך נישט אויסטון. די שרש הדברים איז טאקע ס'דא ווי ער איז אין די ער בעל הרצון, בעל הרצון הייסט דאס, אבער ס'נישט די זעלבע זאך ווי דא למטה, מלמעלה לכאורה, ווי ער איז ווי ער איז העכער דערפון, אבער פאר ער קומט אראפ אין רצון, אבער ווי ער קומט אין די רצון איז ער טאקע נתפס ומוכרח, הייסט ווי ער האט זיך אריינגעשטעלט. און בפשטות איז דער טייטש איז הייסט עס ווייל די זאך איז תופס מקום די זאך נישט תופס מקום איז דאס וויל ער דאס וויל ער נישט ער איז ער נתפס בזה און ער איז מוכרח בזה. דער רע איז תופס מקום. איז למעלה. נו. איז דער רע תופס מקום? וואס הייסט תופס מקום? דאס גייט ער זאגן, מצד עצמותו יתברך. איך מיין איז די ערשטע זאך זאגט ער די הערה 26, שרש ענין התשובה הוא מפני שעצמות אין סוף אינו מוכרח חס ושלום ברצונו. דאס איז הייסט וואס מען הערט קלארע ווערטער וואס שטייט אין חסידות איז עס פון וואנען נעמט זיך תשובה ווייל דער אייבערשטער איז נישט מוכרח שהגם שהרצון אין מצוות הוא גם כן בפנימיות ועצמות אין סוף אינו מוגבל ומוכרח חס ושלום ברצון. רצון אין מצוות איז נישט די טייטש איז אין א נידעריגערע מדריגה ס'איז אויכעט אין פנימיות ועצמות אין סוף. אבער אז מען רעדט אט דער דרגה איז ער נישט מוגבל און מוכרח, ס'איז דא דער רצון, ער איז נישט מוגבל אין דעם, ער איז נישט מוכרח אין דעם, ווייל מען רעדט מיט אזא סארט דרגה וואס פאסט נישט זאגן קיין תפיסה, פאסט נישט זאגן קיין הכרח. איך רעד גדרים פון גילויים זאג איך, איך ווייס לאמיר לאמיר ענדיגן די נעקסטע פרק, איך האב שוין גערעדט דאס נאכאמאל רעדן, מצד עצמותו יתברך איז דאך איני יודע באיזה מהם חפץ. איז אין דעם לשון וואו איז דער מקור פון דעם לשון? וואו איז דער וואס איז דער מקור פון דעם אז דער אייבערשטער איז נישט מוכרח? דאס איז דער מדרש. איני יודע באיזה מהם חפץ. מיט דעם אליין זאגסטו הייסט דאס? ס'נישט די טייטש איז זיי האבן א תפיסה, איך ווייס נישט, פארוואס ווייס איך נישט? ווייל איך רעד וועגן אזא סארט דרגה וואס גארנישט איז תופס מקום. און נישט נאר איז דא וואס איך זאג עניינים פון וועלט איז נישט תופס מקום, מאי קא משמע לן. דער אייבערשטער האט זיך משפיל געווען און מהווה זיין וועלט, מחיה זיין וועלט, און נישט פשט איז אין וועלט איז דא מעלות און חסרונות, העכערע זאכן נידעריגע זאכן, דאס איז פשוט אזוי. דא זאגט מען, מען רעדט נישט עניינים פון עולם, צו מען רעדט עס עולמות עליונים, צו מען רעדט עס עולמות תחתונים, צו איז דא העכערע נבראים, נידעריגע נבראים, מעלה'דיגע נבראים, ניין, מען רעדט דאך אפילו מען רעדט דאך מעשיהם של צדיקים, רעדט מען דאך הייסט דאס מצוות, תורה און מצוות, דאס זאגסטו, דאס איז די רצון העליון, דאס איז נישט די רצון העליון, און וואס פאר א ווערטער איז דאס, איך ווייס נישט וואס ער וויל? וואס פאר א ווערטער איך ווייס נישט וואס ער וויל? מצוות איז דאך טייטש דאס איז די רצון פון אייבערשטן, עבירה דאס איז היפך הרצון, איך ווייס נישט וואס ער וויל? איז נישט טייטש איז אויבנאויפיג לערנט מען הייסט דאס כאילו נישט מצד תורה. וואס הייסט ער וויל ס'איז דא עפעס א הוה אמינא ער זאל וועלן מעשיהם של רשעים, ס'איז דא א הוה אמינא ער וויל נישט מעשיהם של צדיקים, זאגט מען זעט מען פון דעם מדרש אז ס'איז דא דער דרגה אין אלוקות וואס טאקע מעשה התחתונים איז נישט תופס מקום. מעשה התחתונים וואס מען מיינט, וואס הייסט מעשה התחתונים? נישט וואס תחתונים טוהן מצד מציאותם, מעשה התחתונים הייסט וואס הייסט דער אייבערשטער האט געזאגט וואס מען דארף טון וואס מען דארף נישט טון, און דאס איז איני יודע באיזה מהם חפץ, נישט תופס מקום. און דאס איז די אלע מאמרי רז"ל, ווייס איך די גאנצע שקלא וטריא וואס איז דא אין מאמרי רז"ל, צו וואס מען זאגט. אין דעם מאמר רז"ל, נישט אין דעם מאמר, ס'איז א צווייטע מאמר רז"ל וואס מ'האט גערעדט יעצט, אז מה אכפת להקדוש ברוך הוא שוחט מן הצוואר שוחט מן העורף, הוי לו ניתנה המצות על צוואר בהמות הבריות, דער אייבערשטן איז נוגע דאס, לכן איז לכאורה זייער מופשט, זייער מגושמ'דיג ווען מ'זאגט, דער אייבערשטער איז נוגע פונקט ווי דאס שעכטן, פונקט ווי דאס מאכן אזא דאס, ניין, ס'איז נוגע, ממילא איז אלץ נוגע צו אונז. הייסט דעם אייבערשטן איז כביכול נישט נוגע. איז דאס איז דאך די גאנצע אריכות אין ספרי קבלה און באגרת הקודש אלץ רעדט זיך, דערנאך איז דא וואס מען זאגט אז ישראל מוסיפין כח במעלה של מעלה. ס'איז דא אם צדקת מה תתן לו אם רעה פשעיך מה תעשה לו. דער גאנצער מענטש איז נישט נוגע, און די גאנצע עבודה זיינע איז נישט נוגע. דערנאך איז דא, ממילא ניתנה המצות על צוואר בהמות הבריות. דערנאך איז דא וואס מען זאגט, יא, עבודה צורך גבוה. אין הכי נמי, על פי על פי חקירה איז טאקע נישטא אזא זאך, אזא זאך, די גאנצע זאך הייבט זיך אן אין חכמת הקבלה, עבודה צורך גבוה, אז מיר טוען אויף, מיר טוען אויף למעלה, מיר טוט אויף יחודים, דאס איז אין על פי חקירה איז פארוואס זאגן, פאסט נישט זאגן אז מען זאל זאגן שינויים אין דעם אייבערשטן, פאסט נישט זאגן מען זאל עפעס אויפטון אין דעם אייבערשטן. פארקערט, צו ס'איז אויבנאויפיג רעדן ווי זיי רעדן הייסט דאס, דער טייטש איז ווייל דער אייבערשטער איז אזוי מופשט אזוי פיל העכער, פאסט זאגן מיר גייען עפעס אויפטון דארטן. אויב איז בפשטות זאגט מען אין וועלכע ווענדט זיך וועלכע דרגה, ס'איז אין די דרגה ווען דער אייבערשטער האט זיך אראפגעלאזן, סדר השתלשלות, איז דא איז דער טייטש איז איז מעשה המצוות מעשה עבירות פארנעמט ארט. און מען טוט אויף למעלה, דעם אייבערשטן ווי ער איז למעלה לגמרי, ווי עס איז גארנישט תופס מקום, און דארטן איז גארנישט תופס, טוט מען גארנישט אויף, פאסט נישט זאגן מען זאל אויפטון דארטן, על דרך ווי מען רצה איז דא על דרך אין נידעריג מדרגה, איז דא מצד די דרגה פון אלוקות וואס דער אייבערשטער איז מהווה עולמות, דער אייבערשטער גיט חיות אין עולמות, איז נעמען איז עולמות זיינען תופס מקום, און ממילא די עבודה איז תופס מקום. צו א דרגה וואס איז דער אייבישטער איז העכער, ס'איז נישטא דער גאנצער מושג פון עולמות, נישטא דער גאנצער מושג פון עבודה, פאסט נישט. און דא זאגט מען, איני יודע באיזה מהם חפץ, מצד עצמותו יתברך, כ'ווייס טאקע נישט. וואס הייסט דאס כ'ווייס נישט? הייסט ער איז נישט מוגדר און מצוייר, ס'איז נישט מעשה מעשה א מעשה פון עבודת תחתונים, ס'איז מעשה המצוות האבן ארט. נאר ער האט בוחר, נאר אין דעם גופא, אין דעם מאמר רז"ל גופא זאגט ער, ער האט בוחר געווען בבחירתו חופשית. ער, און ער זאגט קלאר, נאר נישט אז ער האט געוואלט צו זיין חפץ במעשיהם של צדיקים, ער האט בוחר געווען, און אין וואס פאר אופן זאג איך בוחר געווען בבחירתו החופשית, ס'הייסט נישט איך, דאס איז א גוטע זאך און דאס איז א שלעכטע זאך, איך ווייס נישט וואס איך וויל, איך האב געוואלט. פארוואס לפועל האב איך געוואלט דאס און נישט עפעס אנדערש, ווייל סוף כל סוף אזוי האט ער אויסגעקליבן. אבער אז מען זאגט אן די ווערטער, די הדגשה אויף די ווערטער בוחר און בחירתו החופשית, די טייטש איז אזוי האט ער אויסגעקליבן, הייסט ער איז טאקע העכער, אבער אזוי האט ער אויסגעקליבן ער זאל וועלן דאס, דאס איז טאקע א גוטע זאך און דאס איז א שלעכטע זאך. ער מצד עצמו איז נישט מוגדר אין דעם, אבער לפועל דאס איז א גוטע דאס איז א שלעכטע זאך האט ער זיך אויך אנגעטון אין דעם. זאגט מען ניין. מיט דער מאמר רז"ל זאגט ער האט בוחר געווען בחירתו החופשית חפץ בצדיקים און אינו חפץ במעשיהם של רשעים, ער האט בוחר געווען איז עס נאר מצד בחירתו. עס הייסט ווי מ'לערנט דא בפשטות אויבנאויפיג הייסט דאס, און נישט ווייל די זאך איז א זאך און דאס איז א גוטע און דאס איז נישט קיין, א מצוה איז גוט און א עבירה איז שלעכט, ניין. ער האט בוחר געווען מבחירתו החופשית אזוי וויל ער, איז נישט ווי מ'לערנט דא הייסט עס, איז נישט געווארן קיין ערך צו דער זאך. מצד דער זאך. ווען אונז זענען בוחר א זאך, ווילן אונז ווייל ס'איז א גוטע זאך איז ווען א מענטש. עס איז זייער שווער בחירה ביי אונז. איך שטיי העכער ווי דעם אבער איך האב אויסגעקליבן דאס ווייל איך האב דאס ליב. איך האב א געוויסע שייכות צו דעם. אפילו. אקעי, אקעי, מ'וועט באלד רעדן, אקעי, דאס אין הכי נמי, די גאנצע, די גאנצע מושג. גורל איז אויך דא, דאס איז דאך עטליכע אופנים דא אין גורל, אקעי. לאמיר ענדיגן די ווערט נאך מיר רעדן דער גורל. דער גורל איז טאקע א המשך, די גאנצע מאמר, די גאנצע ענינים פון גורל פנים איז דאך ממש די זעלבער ענין. איז דאך במילא נישט שייך אז די זדונות זאלן האבן א תפיסת מקום לגבי אים, און זאלן האבן בכח צו מעלים זיין אויף די ניצוצות הקדושה וואס אין זיי. אקעי, מ'האט שוין גערעדט דאס, מ'דארף נישט איבעררעדן. הייסט דער חידוש דא איז, אדער דאס א, ס'איז די ווערטער זענען א מחודש'דיגע ווערטער. אזוי זאגט מען אלעמאל, זאגט מען אלעמאל, אז א בעל תשובה. טוט אויף אז זדונות נעשה לו כזכיות. אבער א צדיק קען נישט מברר זיין די ניצוצי קדושה. אט דער הדגשה אז וואס הייסט? מען רעדט נישט וועגן מעלה זיין ניצוצות, ניין, מען רעדט נישט וועגן מעלה זיין זדונות, זדונות בפירוש נישט. און פארוואס? דאס, איך מיין, דאס איז פארבונדן מיט די גמרא אויכעט, הייסט עס נישט ווי מען לערנט בפשטות, בשטחיות, איני יודע באיזה מהם חפץ, חפץ במצעים צדיקים חפץ בזדונות של רשעים, איז דערפאר קען מען קען ווערן נתברר, קען מעלה זיין אויכעט די זדונות, ווייל מצד דער דרגה פון וואס איז דער אייבערשטער איז העכער פאר מצוות, ווי דער אייבערשטער האט זיך מלביש געווען אין רצון פון מצוות אז דאס וויל ער יא און דאס וויל ער נישט, און במילא איז דא איז דא דער טייטש איז דאס ער זיך מלביש, אבער דער אייבערשטער ווי ער איז העכער דערפון איז עס נישט אויף אזויפיל נוגע, און ממילא קען מען אויכעט קען קען ער, נישט די ווארט פארקוקן, קען ער פארקוקן אויף זדונות, ס'איז נישט אזוי געפערליך. אז מ'איז מוגבל ומוכרח אין א זאך איז דאס געפערליך. אז זאג איך דער אייבישטער איז דאך, אז דו דערלאנגסט דעם אייבישטער ווי ער איז העכער דערפון, איז דאס נישט גארנישט וואס איז, ער איז מופשט דערפון, וואס איז יא געטון, נישט געטון, מה אכפת להקדוש ברוך הוא שוכן צדיקים, פאר אונז איז עס נוגע, לצער בהם את הבריות, אבער דער אייבישטער איז נישט נוגע, און ממילא געטון עבירה קען מען אויכעט די זדונות, קען די זדונות אויכעט נהפך ווערן לזכיות, ער האט געטון א מעשה א חטא, און דער מעשה החטא קען כאילו, כ'מיין ס'שטייט נישט לשון זדונות, כ'מיין כ'וויל זאגן זדונות, איז די זדונות נישט געפערליך, און ער ווערט נתכפר. אויף מהפך זיין צו זכיות איז נישט אזוי פשוט, זאגט דאך דער אלטער רבי אז הואיל ועל ידי זה בא לאהבה רבה זו, און בפשטות די לשון אין אלטן רבי'ן אין פרק ז' שטייט נישט די לשון זדונות און ניצוצות קדושה, און בשטחיות וואלט מען געלערנט דאס דאס וויבאלד אז ווי אזוי קומט ער לידי אהבה רבה זו, וואס זאגט דער רבי, וויבאלד אז ער איז געווען ער ציה וצמאוות. און דורך דעם איז ער געקומען צו אזא מין סארט דרגה פון אהבה רבה, וויבאלד אז דאס האט אים געבראכט צו דער אהבה רבה, און ממילא איז דאס ווערט נתעלה. איז איז אין ס'איז נישט נאר וואס איך זאג אז ער באקומט נישט קיין עונש, וויבאלד ער איז געקומען צו א העכערע דרגה און ממילא מצד דעם איז נישט געפערליך, ניין, דער טייטש איז אז דאס גופא, דאס האט אים געבראכט צו דעם, און דאס וואס ער האט געטון, דער מעשה, איז געווארן א מעשה חיובי. ווי זאגט רבי יצחק בארדיטשובער יא, ראשון לחשבון עוונות, וואס איז ראשון לחשבון עוונות? זאגט דער מדרש, לקחת מלחמת, עס ווערט אלע דריי פיר דרגות צוזאמען, אז מען ווערט עס מתאחד דאס איז ראשון לחשבון עוונות, וואס זאגט רבי בארדיטשובער, וואס איז ראשון לחשבון עוונות? פארוואס איז ראשון לחשבון עוונות? ווייל ביי ראש השנה איז דער ענין פון תשובה מיראה. גילה ברדה. ממילא איז ווערט נאר איז גארנישט נאר זדונות נעשה בשגגות. בשעת מען קומט אבער סוכות קומט מען צו תשובה מאהבה, איז תשובה מאהבה איז זדונות נעשה כזכיות, איז ראשון לחשבון עוונות, מען רעכנט מען רעכנט די עוונות, די עוונות ווערן מצוות. איז ווי מען רעדט בפשטות אן די הדגשה וואס די רבי וואס אומעדום אין חסידות שטייט די ניצוצי קדושה. איז בשטחיות לערנט מען אין תניא. וואס די מדינה, דאס הייסט די עבירות, וויבאלד דאס וואס ער האט אים געבראכט צו דעם מעלה, צו דעם דרגה פון אהבה רבה, ניט סתם תשובה, איז דאס געבראכט וואס ער איז געווען בארץ ציה וצלמות, איז מילא איז קען ער מילא, ס'איז דער פעולה. אה, איז וואס איז נתגלה געווארן? איז נתעלה געווארן אט דעם ענין, דער ענין איז נתעלה געווארן און דאס איז געווארן א ענין חיובי, איז דארף, כאטש דער אלטער רבי. אה, איז דארף מען, איז דארף, אין בפשטות שטייט נישט אין די ווערטער, שטייט נישט לשון ניצוצות, די גאנצע שפראך איז איז כמעט נישטא אין אין תניא און דאס איז אין רבינ'ס מאמרים און שיחות נאכאנאנד הדגשה חס ושלום זאגן אויף זדונות, אבער בפשטות ווי מען לערנט איז דאס ער האט געטון א פעולה, געטון א פעולה היפך רצון העליון, אבער דער פעולה פון היפך רצון העליון האט אים געבראכט צו א העכערע מדריגה, גוט ס'דארף האבן א גרויסן ביאור. סיי על פי חסידות סיי על פי נגלה איז דא טאקע א גאנצע שיחה פון רבי'ן אויף דעם, אזוי א דקות'דיגע שיחה, אז ס'איז דא דער דער מקום פרטי און דער מקום כללי, איך ווייס נישט ס'איז א שיחה אין אחרי, יא. אה יא אין חלק ז', ס'איז רעדט דער רבי רעדט כללי על פי נגלה, ס'איז דא דרגות, ס'איז דא מכשירי מצוה. ס'איז דא הכנה צו א מצוה, וואס אין הכנה צו א מצוה, ווי ס'איז דא, דאס איז הכנה אבער עס בלייבט הכנה, מכשירי מצוה, ס'איז א מכשיר, דאס ברענגט צו דעם. אבער דערנאך איז דא וואס זאגט דער מכשיר אליין ווערט א ענין. כורתים עצים לעשות פחם לעשות מצוה למגרע, זאגט דאך רבי אלעזר אז מען קען עס איז דוחה שבת, ווייל דער איז דא די הכשרים וויבאלד עס ווערט א שייכות צו די מצוה, ביז עס איז דא, רבי האט עטליכע דרגות, ביז עס ווערט א חלק פון די מצוה. און איך מיין ריבוי עניינים, הולכה, הולכה איז א עבודה שפוסלת בה, איי הולכה איז דאך נאר צוליב די זריקה, זאגט ער וויבאלד אז דאס איז א הכנה מכריחה צו דעם, האט עס, באקומט עס א גדר פון עבודה. רבי האט דאך עטליכע דרגות, ביז דאס איז די העכסטע דרגה, איז דאס דאס געזאגט איז, אקעי, איך זאג, אבער אבער לויט דעם ווי דער רבי זאגט דא, כאפט דאס, אז דאס וואס איך זאג הואיל ועל ידי זה בא לאהבה רבה זו, איז נישט נאר ווי איך זאג, דו האסט געטאן א מענטש האט געטאן א מעשה עבירה, אבער די מעשה עבירה בשעת ער איז געקומען צו אהבה רבה, דערלאנגט דאס אים אין דער דרגה פון א העכערע מדריגה ווי ער איז עובד השם על דרך הרגיל, קומט ער צו א העכערע מדריגה, און ממילא איז דער פעולה, דער מעשה וואס ער האט געטאן היפך רצון העליון, איז געווארן א ענין וואס איז יא רצון העליון. ווייל ס'איז געקומען צו א אנדער דרגה. אבער בעצם דארף מען זאגן נישט אזוי די פשט, ס'איז דאס גופא וואס הייסט ער מעלה, איז דער ניצוץ קדושה יעצט נתעלה געווארן. פריער איז דער ניצוץ קדושה געווען אין דעם אין אזא סארט העלם, אין אזא סארט הסתר, וואס דאס איז דעם וואס האט האט געטאן די מעשה החטא, יעצט האט ער עס אויסגעלעזט כאילו. כ'ווייס רבי רעדט נישט וואס דארף מען, און וואס איז דא די ווארט הייסט דאס האט מען שוין גערעדט, הייסט וויבאלד אז מען רעדט דאך וואס איז די וואס איז די הגדרה פון די ווערטער דא, ווען דו זאגסט אז די ס'הייסט ווי קוקט מען אויף מצוות און עבירות, דא איז דא ביידע קצוות, פון איין נישט ווי מען לערנט בפשטות הייסט עס אז דער אייבישטער ווי ער איז נתפס אין א מצוות און עבירות, ווייל ער איז נישט ווייל אין דעם רצון איז א נידעריגע דרגה, און ער איז נישט מוכרח אין דעם רצון, איז ער ווי ער איז אויסגעטון פון דעם רצון, ווי ער איז אויסגעטון, קען ער נישט נאר פארגעבן, דאס הייסט נישט מעניש זיין אויף דעם, נאר ס'הייסט נישט אזוי געפערליך, אבער דאס נאך נישט מסביר ווי אזוי דאס ווערט א מצוה, אבער על כל פנים מען קען זאגן אז די זדונות ווערן נהפך. זאגט מען ניין, זאגט מען ווען מען זאגט אז די מצוות און עבירות האבן א יחס מצד עצמם, און דעמאלט קען נישט נאר אז זיי קענען נישט נתהפך ווערן, די ניצוצות קענען אויך נישט נתהפך ווערן, ווייל אויב דאס איז א דבר המאוס, און דאס איז א זאך וואס טויג נישט, איז מילא יעדער זאך וואס האט א שייכות צו דעם, בארירונג מיט דעם, ווערט דאס א חלק פון דעם, און איז משפיע אויף דעם. און על דרך זה דער מענטש וואס עובר עבירה, ער האט געטאן דער מעשה החטא, איז דאס מיינט דאס איז א דבר המאוס, א דבר המסאב, א דבר האסור, וואס דאס איז דער דער אייבערשטער קען עס נישט פארנעמען, קען עס נישט פארנעמען ווייל די זאך טויג נישט, איז דער וואס האט געטאן די זאך איז מופרך אויכעט. בשעת אבער אז מען זאגט אז דאס וואס איז מופרך איז נישט מצד דעם דבר, ס'איז ווייל, נישט נישט מצד דעם, ס'איז מצד בחירתו, ס'איז דא מצד אים סתם אזוי זאגט מצד בחירתו די טייטש איז, אין דעם זין הייסט דאס, ס'איז נאר ווייל אזוי האט ער בוחר געווען, און וואס האט ער בוחר געווען? ס'איז נישט ווייל די זאך איז א דבר המאוס, און נישט דאס איז א דבר טוב, ער האט בוחר געווען האט ער בוחר, וואס האט ער בוחר געווען? דאס וויל ער יא און דאס וויל ער נישט. נאר מצד בחירתו, איז דא קען זיין אט דער הבדלה צו זאגן דער מעשה החטא איז בחירתו אינו חפץ במעשיהם של רשעים, דער יעדער זאך וואס סוף די ניצוצי קדושה, כאטש בעצם קען מען עס נישט פארנאנדערטיילן ווייל ס'איז חתיכה נעשית נבילה, אבער מצד בחירתו הערט זיך נישט אן אין דעם ניצוץ ווי ס'איז א חלק פון דעם רע, און און ס'איז א חתיכה נעשית נבילה, און דאס קען מען יא מעלה זיין. און נישט טייטש איז ווייל דורך דעם הייסט עס ער איז מפריד זה, אבער ער דארף עס מעלה זיין, ס'איז נישט די מעלה מצד בחירה, און על דרך זה דער מענטש איז ער נישט ווערט נישט קיין דבר המאוס, איז דאס וויל ער נישט, דער מענטש וואס איז עובר עבירה איז נישט דאס ער ווערט נישט קיין דבר המאוס, ס'איז דא. המאוס ברענגט צו א מעלה אין די זאך אז די זאך ווערט אפגעפרעגט, און מצד בחירה זאגט מען אז די זאך ווערט נישט אפגעפרעגט, איז ברענגט עס א שטארק. איז פון איין זייט זאגט ניין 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 דאס זאגט מען דאס רעדט זיך דאך דאס רעדט מען דאס רעדט מען און דאס רעדט מען טאקע דאס ער גייט רעדן הערה טווענטי עיט אז פון איין זייט זאגט מען אז ס'איז מער אפגעפרעגט מען זאגט אין לומר שמכיוון שאינו מוכרח ברצונו אפשר שגם הזדונות עצמן יהפכו לזכיות וויבאלד ער נישט מוכרח איז דאס זדונות נישט קיין געפערליכע זאך. שאר המצוות מתייחסות אל העצמות, כדמפורש בדרכי תשובה שם, שגם בפנימיות ועצמות אין סוף שרש התשובה, ישנו רצון המצוות, כמובן גם במשה רבה שם, שגם בבחינה שעליה אמר יודע באיזה מקום חפץ, בבחינה זו גופא חפץ ובמעשיהם של צדיקים אינו חפץ ובמעשיהם של רשעים. אזוי וואלט מען געקענט לערנען דעם מדרש רבה, יודע איז חפץ, שטייט וירא הוי אומר חפץ במעשיהם של צדיקים איז חפץ, ס'איז מצד אים איז אינו יודע, דערנאך איז דא ווי ער קומט אראפ נידעריגער איז ער חפץ, זאגט ער ניין, אין דער ארט גופא וואס מען זאגט אינו יודע באיזה מקום חפץ, דארטן גופא זאגט מען אז חפץ במעשיהם של צדיקים, חפץ במעשיהם של רשעים, און אדרבה, מכיוון שעצמותו יתברך אינו נתפס ברצון ולשלילת הרע מצד בחירתו, הרי מצד בחירה זו נעשה הרע מושלל ומופרך בתכלית, עוד יותר מאשר בבחינת הגלוי. הייסט אויב איך זאג אז ער איז נתפס אין דעם רצון, וואס דער טייטש איז נתפס אין דעם רצון, וואס איז דער טייטש רצון הייסט דאס אז דער רצון דער טייטש איז די זאך איז א גוטע און די זאך איז א שלעכטע, איז אויב איך זאג ער איז נתפס אין דעם, וואס הייסט ער איז נתפס אין דעם? ס'איז נישט ער אינגאנצן, ס'איז די זאך מאכט. מאכט פאר אים און דאס איז גוט צו שלעכט, הייסט עס דאס איז תופס מקום, אז תופס מקום איז אויף וויפיל איז תופס מקום, דאס איז טאקע אפגעפרעגט דאס איז נישט אפגעפרעגט, ס'איז תופס מקום אויף וויפיל די זאך איז תופס מקום, און דאס איז א גוטע זאך דאס איז א שלעכטע זאך, און דאס איז ווי גוט ווי שטארק איז דאס, ווי שטארק די גוטסקייט איז, ווי שלעכט איז דאס, ווי שלעכט די שלעכטקייט איז. אבער אז זאגסט מצד בחירתו איז עס מופרך בתכלית, איז אינגאנצן מצד דעם. נאך מער ווי מצד גילויים, און דאס דער טייטש אינו נישט נתפס בזה. זאגט ער, וואס טוט אויף, מכיוון שאינו נתפס, אין זה מעלים לגביו, ער ניט נתפס, קענסט נישט זאגן, ממילא א דרך, זיינע הענט זענען געבונדן, דאס איז א זאך וואס טויג נישט, און דאס האט ער אריינגעלייגט, איז טויג עס. ניין, דאס דער מעשה החטא טויג נישט, און אפגעפרעגט נאך מערער ווי אויב איך זאג אז דאס האט א ארט, און מה שאין כן די ניצוצי קדושה, דאס איז. איז נישט מעלים, ער קען אים מפריד זיין, מען זאגט דאך אין הערה טווענטי, וואס ער ברענגט דא, איז דא א ש"ך דאכט זיך מיר דארטן, אז הבטיחו נעשה נבילה, אז אז אויב אפשר לסוחטו, ווען זאג איך הבטיחו נעשה נבילה, איך דארף האבן שישים אנטקעגן, קעגן די דבר טוב, וויבאלד אז ס'איז מעורב, און די דבר טוב אויך געווארן, ס'איז מעורב, אויב ס'איז אין ענין אפשר לסוחטו, און ממילא דארף איך טאקע נישט האבן קיין שישים אנטקעגן דעם. איז נאר ס'איז נגלה לראשונה ס'איז דא אין חסידות כאפט עס הייסט עס איך קען מצד בחירתו קען מען מפריד זיין דעם זדון דעם ניצוץ פון דעם זדון און על דרך זה דעם מענטשן. סאו מ'זאגט שלעכטע זאך גוטע זאך איז בעצם איז מוגבל א מוגבל'דיגע זאך? אויב איך א זאך מצד עצמו קען נישט זיין בלי גבול. א זאך מצד עצמו פונקט ווי בגשמיות, דאס איז א געשמאקע זאך, דאס איז נישט קיין געשמאקע זאך, דאס איז א גוטע זאך, נישט קיין גוטע זאך. וויפיל איז די גוטסקייט? וויפיל דא איז דא? וויפיל איז דא שלעכטסקייט? וויפיל רע איז דא דא? נישט מיט די זאך איז דאך נישט שייכות, רעדסט מצד'ן אייבערשטן, יא, אויב איך זאג וואס ער וויל עס נישט, איז עס בלי גבול. דער גאנצע מושג פון גבול און בלי גבול קען נישט זיין אין נבראים, קען נישט נאר אין נבראים, קען נישט זיין מצד מעשה התחתונים. א מצוה איז א גשמיות'דיגע זאך, א מצוה איז רצון העליון. סאו. די מצוה איז אים. ס'איז זיין רצון. זיין רצון דרוקט זיך אויס אין תפילין. אבער בפשטות זאגט מען זיין רצון איז ווי ער איז, ס'הייסט רצון אין מצוות נישט ווי מ'זאגט די פנימיות רצון, איז ער ווי ער איז נתפס בזה, ווי ער איז נתפס בזה ווייל די זאך פארנעמט א ארט, ווייל די זאך האט א יחס. דאס דאס א דאס איז דאך פשוט טייטש אויב דו זאגסט רצון, רצון דער טייטש איז א געוויסע תנועה פון המשכה צו עפעס, פון וואנעט קומט א תנועה פון המשכה צו עפעס, פון וואנעט קומט דאס? ווייל ס'איז דא עפעס אין וואס ציט זיך. אויף בחירה זאגסטו נישט די ווארט רצון, דאס איז ס'איז נאר ער דא. ס'איז נישט וואס ער ציט זיך און ער איז נמשך צו עפעס, אז זאגסט ער ציט זיך און נמשך צו עפעס, איז די טייטש איז ס'דא א יחס צו דעם, און ווי האבן מיר גערעדט פארטאגן, אין דעם גופא איז דא כמה, איז דא וואס הייסט א יחס, איז דא א יחס מצד דעם דבר, און ס'איז דא א יחס אפילו וואס מ'זאגט, על דרך ווי דו זאגסט אב ובן, איז דא דער. דער יחס וואס איך זאג, דער ציור, און מצד דעם טבע האב און טבע הבן, איז דא דער יחס, אזוי על דרך, אזוי דארף זיין, אזוי טראגט אויס, ס'איז נישט איך האב בוחר געווען אזוי, ס'איז נישט דער אב האט בוחר געווען צו ליב האבן דעם זון ווייל ווייל ער איז נישט נתפס, דער בן האט בוחר געווען צו ליב האבן דעם טאטן, פארוואס? ווייל אזוי וויל איך, ניין. עס דארף זיין אזוי, אז דארף זיין אזוי הייסט דאס איז ער אויסגעשטעלט, איז דא מעלות פון דער זאך מצד דער זאך, און ס'דא די קשר פון איינע זאכן מצד דעם וואס מצד הטבע, א טבע איז אויכעט א ענין וואס דאס איז מוכרח, אזוי דארף זיין, אזוי אזוי טראגט אויס, אזוי טראגט אויס איז טייטש, בחירה טייטש איז א זאך נישטא וואס טראגט אויס, ס'דא איך מער גארנישט. דער זאגט און דער בחינה פון בעל הרצון וואס ווערט ניט נתפס אין דעם רצון פון תורה ומצוות ווערט נמשך דווקא דורך דורך עבודת התשובה. צדיקים אפילו די וואס האבן דערגרייכט די דרגה פון עובדי הוויה באהבה רבה בתענוגים. וויבאלד זיי האבן א תענוג אין זייער עבודה, זענען זיי דאך א יש מי שאוהב. א מציאות, נישט נישט אייגענע מציאות, א מציאות דקדושה. און דעריבער זענען זיי ממשיך בלויז בחינת הרצון. רצון אין די טייטש איז, רצון אין די טייטש שוין א תנועה, דאס איז כביכול אין אלוקות גופא בחינת מציאות. מציאות אין די טייטש איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט מופשט, ס'איז נישט קיין מציאות נישט. איז ביי צדיקים זאגן. איווען דאו ער האט געזאגט פריער, האט דאך געזאגט, און געזאגט אין די הערה, אז אין דער מצות מתייחסות אל העצמות, און מען זאגט אפילו אין דער דרגה וואס איני יודע, עס הייסט ער האט געזאגט סיי אין הערה, גם כן מצוות איז בפנימיות דעצמות אין סוף, אבער ביי א צדיק וויבאלד אז עבודתו איז בבחינת מציאות, וואס איז נרגש ביי אים צו וואס דערלאנגט ער צו דער דרגה וואס איז כביכול איז ווי דער אייבישטער האט זיך אריינגעשטעלט אין א רצון וואס איז א רצון וואס איז א בחינת מציאות, ס'איז א געוויסע זאך. מה שאין כן בעלי תשובה וויבאלד זייער עבודה איז אין א תנועה פון ביטול, וואס זיי זענען ניט צופרידן מיט זייער מצב און רייסן זיך ארויס פון אים, און דאס איז אסורה מכאן, זענען זיי דעריבער ממשיך די בעל הרצון. איז ס'הייסט וואס וועלכער ענין רעדט ער דא? ווייל זייערע תנועה איז פון ס'איז ווי דערלאנגט מען אין דער דרגה פון בעל הרצון, בעל הרצון איז דער טייטש איז אז דא איז נישטא קיין ציור, דא איז נישטא קיין תפיסה, איז עס נישט פאסט צו זאגן ווי אדער ווי דארף זיין, מצד בעל הרצון דארף עפעס זיין. ווי טראגט אויס, פאסט נישט זאגן טראגט, אין רצון זאג ווי טראגט אויס, ווי דארף זיין, איז דאס שוין א גדר, דאס שוין א תואר, דאס א ציור. מצד מיר, איך בין נישט, איך זאג מצד מיר, עס איז מצד די בעל הרצון, ווי דארף זיין, איך ווייס נישט ווי עס דארף זיין, וואס איך ווייס נישט, ווייל עס איז נישט מתואר, עס איז נישט קיין גדר. ווי אזוי דערלאנגט מען, דאס הייסט, דאס הייסט אין א דרגה פון אלוקות וואס העכער בחינת מציאות, ווי אזוי דערלאנגט מען צו דער דרגה אין דעם אייבערשטן ווען נישט בבחינת מציאות? דורך דעם וואס ביי א אידן איז דא דער ענין פון ביטול נישט בחינת מציאות, און דאס איז א בעל תשובה. איז דא איז ער לכאורה מרמז, זיי זיין ניט צופרידן מיט זייער מצב און רייסן זיך ארויס פון אים. אסורים מכאן. און דאס איז די רש"י, וקאי על התנועה דתשובה, וואס דאס איז די תורת הבעל שם טוב, דאס איז דאך מיט די באריכות אין יענע שיחה, וואס איז געווען די ויכוח, ויכוח שקלאוו, יא, וואס דארטן איז געווען וואס וואס איינע פון די גרויסע טענות איז דאך געווען אויף חסידים, אז מיט תורת הבעל שם טוב, מ'האט מחשיב געווען אנשים פשוטים, די עבודה פון אנשים פשוטים איז א געוואלדיגע עבודה און א איש פשוט לייגט פשיטות עצמות חית כ'ווייס נישט אויב ס'איז בית ד' און מה שאין כן און דערנאך זאגט מען אז אפילו א תלמיד חכם דארף אויכעט תשובה טון מיט דעם איז מען מזלזל דאס איינע פון די הויפט טענות איז געווען מ'איז מזלזל אין כבוד התורה מ'איז מבטל כבוד התורה און אויף דעם האט דער אלטער רבי געענטפערט אז די אז דער יסוד פון תורה פון דעם זיידן פון בעל שם טוב איז איז מיוסד אויף די ערשטע התגלות אלוקות צום ערשטן רבין צום משה רבינו וואס וירא דער אייבערשטער זיך באוויזן בתוך הסנה און דער אייבערשטער האט אים געזאגט של נעליך אז עס וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט אסורים דארף של נעליך דער לשון אסורים מכאן שטייט אין רש"י. טייטשט דאך וואס הייסט אסורים מכאן הייסט אפילו א צדיק ווי משה רבינו בשעת ער דערהערט דערזען א מצב וואס איז בין ערוך אליו האט געדארפט זיין די אסורים מכאן וואס הייסט די תוכן פון אסורים מכאן דאס הייסט אוועקגיין פון זיין מצב אוועקגיין פון זיין פריערדיגע מצב איז דאס איז הייסט די יסוד פון תורת הבעל שם טוב און מיוסד אויף די ערשטע התגלות ווי אלוקות ווערט נתגלה צו ס'איז א הכנה צו מתן תורה. איז אסורים מכאן. איז אפילו ביי צדיק איז דא דער ענין. כאטש אז לכאורה לכאורה רעדט ער דא דא רעדט ער דאך אלץ עניינים פון זדונות. וואס איז ער מרמז דא אז סרו מכאן אויכעט א תנועה דתשובה? כ'ווייס נישט פונקט אבער כאפט אזוי דא. אין תשובה רעדט מען דא כמה אין די מושג פון תשובה וואס מיר זאגן, למשל ס'דא די רמב"ם, מיר האבן דאך געלערנט דאכט זיך מיר דאס, די רמב"ם זאגט דאך וואס איז די מעלה פון בעל תשובה אויף צדיקים, כובש את יצרו יותר מהם. דא די ענין פון כבישת היצר, א צדיק, א צדיק איז נישט דורך געגאנגען דעם נסיון, ער האט נישט געווען, ער האט נישט שייכות צו א חטא, מה שאין כן א בעל תשובה, איז רעדט ער דרגות, אדער ער האט חטא, ער האט געטון א חטא בפועל, אדער א שייכות צו א חטא, און כבש את יצרו איז דא איז דא די מעלה. און דא רעדט מען די מעלה דאס אדער איין סארט מעלה, ס'איז על דרך ווי מ'טוט רעדן די מעלה פון אתכפיא. די מעלה פון אתכפיא מצד דעם מצד דעם מענטשן איז דא, איך זאג דער כובש את יצרו יותר מהם, דערנאך איז דא וואס מען זאגט די מעלה פון אתכפיא, פארשידענע שתי מיני נחת רוח לפניו יתברך, די מעלה פון אתהפכא און די מעלה פון אתכפיא. פון דעם וואס זיי זענען כובש את יצרם, צדיקים וואס האבן מהפך געווען דער וואס דברים מתוקים און נאך דברים מתובלים להשיב את הנפש. איז דא איז דער דא איז נישט די ביידע עניינים פון תשובה, דא איז די תנועה פון תשובה דער ביטול שבזה. דער ביטול שבזה וואו דערלאנגט מען דעמאלט אין בעל רצון. מסתמא איז מרומז אין דעם וואס דער רמב"ם זאגט אז זיי זענען יעצט, מ'זאל נישט מיינען אז בעל תשובה איז נידעריגער, פארקערט ער ווערט דבוק לשכינה, אבער ס'דא דא רעדט מען נישט נאר מצד דעם ענין פון כבישת היצר, דאס איז דאך איין תנועה, דא רעדט מען דאך דער ביטול שבזה דער סרו מכאן. און דאס איז שייכות אפילו אפילו ביי צדיק זאגט אפילו צו משה רבינו, אין דער תנועה פון ביטול, איך ווייס נישט וואס מיינט דאס זדונות נעשו כזכיות, דאך אבער ס'איז נישט נוגע זדונות נעשו כזכיות, דא איז נוגע, דא איז נוגע דער ענין, דער ביטול, דער ממשיך זיין, דערלאנגען אין בעל הרצון. למשל אין פשוטע אין פשוטע ווערטער וואס זאגט ער דא? איך זאג אפילו בעל תשובה וויבאלד זייער עבודה איז א תנועה פון ביטול, וואס זענען מעצם רייסן זיך אז סרו מכאן, איך זאג איך זאג עס איז נישט נוגע וואס ער רעדט דא, דער סרו מכאן וואס ער ברענגט דארטן אין די ספר השיחות רעדט ער דאך וואס דער התגלות אלוקות צו משה, וואס ער דערהערט א ענין וואס למעלה לגמרי פון אים. ביי צדיק קען זיין דער ענין פון ממשיך זיין פון בעל הרצון, אויב ס'איז אויב א צדיק ווי ער דינט דעם אייבערשטן סתם אזוי, איז פונקט ווי מ'רעדט עס כפשוטו אז א צדיק קען נישט מהפך זיין קיין זדונות, וויבאלד אדם ישר הולך, ער קומט נישט אראפ צו דער דרגה. איז אלעמאל רעדט מען דאס הייסט עס צו א צדיק האט נישט צו טון מיט עניינים האט צו טון נאר מיט קליפת נוגה, א בעל תשובה האט דאך געטון עבירות איז ער געקומען צו דער דרגה און ממילא קען ער אויכעט מהפך זיין דאס. דא רעדט מען דאך דער ענין הביטול שבזה, א צדיק איז מציאות אפילו ער עובד השם באהבה רבה בתענוגים, ס'איז לכאורה וואס הייסט איז גייט עס נישט אויף דעם וואס ער האט געזאגט פריער, א צדיק אט אויב בשעת ער עובד עובד אהבה רבה בתענוגים איז ער א מציאות דקדושה, איז א גאר א מציאות ממש ממש געטליכקייט, אבער דאס איז נישט דא די תנועה פון ביטול, נאך איז דא א תנועה פון ביטול וואס אפילו איז דא ביי א צדיק. יא, ווענדט זיך וואס ס'איז, דאס איז די חידוש פון תורת הבעל שם טוב, תורת החסידות, אז אפילו, יא, יא, ריכטיג, ריכטיג, דאס וועט זיין אויפטו לעתיד לבוא, אתבא צדיקיא בתיובתא, און דאס זיך אנגעבן חסידות, אז וואס זיך אנגעבן תורת החסידות, אז א צדיק דארף, א תלמיד חכם און א צדיק קען תשובה טון און דארף תשובה טון. איי וואס הייסט וואס איז עס דארף תשובה טון ער איז דאך א ער איז דאך א הייליגער איד ער לערנט תורה און מקיים מצוות און א תלמיד חכם און גופם אש ס'איז גופם אש ריכטיג תלמיד חכם אין אש של גיהנם שולטת בהם ס'איז גופם דאס איז א צדיק וואס ער דינט דעם אייבערשטן על דרך הרגיל בשעת אבער אז ס'איז דא אט דער ענין דער תנועת הביטול איז דא באקומט ער דער תנועת התשובה דערלאנגט ער אין בעל רצון. וואס איז דאס נוגע? ווייל דער ענין וואס ער רעדט ווייטער, דאס איז דער פירוש פון עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. דער כח צו קענען מהפך זיין פון ארור המן צו ברוך מרדכי. קומט נאר דורך דער עבודה פון לא ידע. וואס רעדט ער? וואס איז דער ענין פון מהפך זיין פון מרה? דאס איז בחינת הביטול שלמעלה מטעם ודעת, וואס דווקא דאס דערלאנגט אין דער בחינה פון איני יודע באיזה מהם חפץ, און פון דארט ווערט נמשך דער כח אויף איבערמאכן ארור און ברוך מרדכי. וואס איז דער טייטש הייסט דאס? וואס דער רב מסביר זיין? וואס הייסט וואס איז דער טייטש ארור בין הר? דאס איז ער פרעגט דאך די שאלה, דאס א וואס הייסט וואס איז די מצוה פון פורים? חייב אדם סומא פורא עד יעלה בין ארור המן ברוך מרדכי. און ווען דו זאגסט ווען מען לייגט נעמט צו די ארור המן ברוך מרדכי, גוט, חייב אדם סומא בפורא עד לא יעלה, ער דארף ער דארף אזויפיל לויבן און דאנקען דעם אייבערשטן ביז ער גייט ארויס פון די כלים, ער ער טאנצט און שפרינגט און ער גייט גארנישט, איז דאס איז איין זאך, מען זאגט נישט אז דאס, מען זאגט עד לא יעלה בין ארור המן ברוך מרדכי, וואס איז סתם א סימן וויבאלד מען האלט ביי פורים דארף מען דארף מען רעדן וועגן דעם, און און אדער ווי די פשוטע שאלה ווי דער רבי פרעגט, נאר פרעגט מען עד לא יעלה בין ארור ברוך מרדכי, איז נישט קיין פורימ'דיגע טאנצן, נישט קיין פורימ'דיגע זאגן, ארור המן. די גאנצע זאך איז וואס איז דער ענין פון פורים, ארור המן און ברוך מרדכי, ארור המן איז אינגאנצן ארור, מרדכי איז אינגאנצן ברוך, און וואס ניין זאל נישט וויסן, אויב נישט וויסן איז עס נישט קיין פורים, איז ער איז ער א שיכור'ער, איך מיין וואס א שיכור'ער און און קאראפט און פונקט ווי עמיצער איז קאראפט אין עבירות, וואס הייסט? און וואס איז מען דאך מבאר, דא דא רעדט ער נישט דעם, כ'מיין אבער דא רעדט ער עס אין אביסל אנדער וועג, בכלל רעדט עס דער רבי עד לא יעלה בין ארור המן ברוך מרדכי. המן איז המן איז ארור לגמרי, ברוך איז מרדכי איז מרדכי, נאר עס אין וועלכן אופן דארף זיין דער המן ארור, נישט מצד ידע, נישט מצד טעם ודעת, דאס נישט מצד ווייל ער ווייס אז עניינים פון היפך איז טאר מען נישט טון, עניינים פון מצוות, עניינים פון חיובים דארף מען טון, פארוואס? ווייל דאס האט א מעלה און דאס האט חסרון, נאר עס דארף זיין ביי אים למעלה מטעם ודעת, און יעמאלט איז וואס? ער איז מופרך, איז המן איז מופרך לגמרי, און מרדכי איז איז מחויב לגמרי אין א בלי גבול'דיגן אופן. דא רעדט ער עס נישט ממש מצד דער עבודה, דא רעדט ער עס, ס'הייסט עס אין וועלכן אופן דאס דארף זיין פארקערט, דא וויל ער דאך רעדן ווי ארור המן ווי עס ווערט נתהפך, ארור המן ווערט אויכעט ברוך, וואס הייסט עס ווערט ברוך? ווייל ווי אזוי ווערט עס ברוך? דורך דעם וואס מ'איז מהפך, דער איבערמאכן פון ארור המן. אויף ברוך מרדכי, דאס מאכט מען איבער, ס'איז נישט ווי מ'לערנט על דרך הרגיל, כ'מיין על דרך הרגיל אין שיחות פון רבי'ן הייסט דאס, ארור איז אז ס'איז אינגאנצן יא, אז ס'איז מצד לא ידע איז עס ארור און דאס איז מצד לא ידע ברוך, נישט מצד דעם מצד די זאך נאר מצד לא ידע, דא רעדט מען דאך מ'איז מהפך. נאר ווי אזוי קען מען מהפך זיין דורך דעם וואס מען עד לא ידע מיינט דורכן ביטול זיינעם וואס ער אינגאנצן פארלארן דערלאנגט ער אין דרגה פון בעל הרצון, און מצד דעם בעל דרגה פון בעל הרצון דארטן ווערט דער כח אז פון ארור המן זאל נתהפך ווערן ברוך מרדכי, פאר זאגט מען דאך די תורת האריז"ל זאגט מען אז וואס אז מען דארף זאגן אז וואס פורים דארף מען זאגן ברוך המן. וואסערע ווערטער איז ברוך המן? ס'איז דאס כאפט דאך דא דער ווארט הייסט דאס אז די עניינים די ניצוצי קדושה וואס געפינט זיך אין המן דאס דארף זיין ווערן ברוך המן אבער ווען קען מען עס זאגן? אויב ער זאגט עס סתם אזוי ער זאגט ער האלט נישט ביי עד לא ידע מצד רצון עס קען דאך עס נישט זיין. דאס איז דווקא בשעת מ'האלט עד לא ידע, דערהערט ער דארטן אויכעט אז המן, וואס הייסט די אלע עניינים פון היפך, ווערט נתגלה די ניצוצי קדושה און די כוונה אלוקית שבזה, ווי דאס איז אויכעט רצון עליון. אדער ווי ער האט געזאגט פריער בעומק יותר, אז נישט נאר וואס ער ווערט ער איז מהפך, ער זעט לכתחילה די גאנצע ענין, ער זעט לכתחילה אז וואס דער ארור המן, דער תוכן, דער תוכן פון ארור המן איז ברוך מרדכי, דער תוכן פון דברים אסורים, און וואס איז דא דער טייטש איז, עס זאל נתגלה ווערן דער רצון העליון, וואס דאס איז דער רצון וואס וואס דער אייבערשטער וויל, אויכעט אין די ניצוצי קדושה. דא זאגט ער אין דער הערה זאגט ער, ווייטער האלט ער אין איין באווארענען, הערה טערטי טרי, היינו הניצוצות שבו, אבל לא את המן עצמו כנ"ל, הערה טווענטי טווענטי עיט. דאס איז די גאנצע תוכן פון די שיחה איז אויף מברר זיין נישט סתם זדונות נעשה כזכיות, ווען ער רעדט נאר וועגן די ניצוצי קדושה. וגם ענין זה נרמז בעד לא ידע, שגם בבחינת לא ידע. מ'האלט דאך לא ידע, זאגט ישנו שיעור עד. ביז, ס'איז דא, ס'איז דא איז דא הגבלה, און וועגן וואס רעד איך דא? ניצוצי קדושה, די זדונות איז נישט מהפך זיין. און כ'מיין דער רבי באהאלט עס אין איין באווארענען, און רחמנא ליצלן דאס דאך איינע פון. הא? וואס איז ניין. די מעשה פון זדונות איז, דאס איז דאך א רמז, ס'הייסט אז ס'דא לידע, עד, ס'דא אין דעם א הגבלה, ס'דא אין דעם מצד לידע וואס ווערט אויפגעטון, טאקע די זדונות ווערן נהפך כזכיות, אבער וועלכער ענין פון זדונות, די ניצוצי קדושה שבזה, די זדונות אליין, ניין, איז עד פה נישט מער. ווייל עס איז, כ'מיין, ווייל פון דעם איז דאך די גאנצע אלע חורבנות ארויסגעקומען דאך, זיי האבן דאך געהאלטן אז מ'איז דאך רחמנא לצלן, דארף דאך נישט רעדן זיי, פארקערט וואס מער, ווייל די גאנצע כוונה איז דאך מהפך זיין, יא, איז מילא וואס מער מ'ליגט אין זדונות, וואס מער מ'דאס, מילא וועט מען דאך מער מעלה זיין, איז דאס חס ושלום. אקעי, איז שאלה. לויט דעם קומט אויס אז דאס וואס מ'זאגט עבודה צורך גבוה צו משיגין כח של מעלה דאס דווקא דערלאנגט זיך אין די העכסטע דרגה. פרעג. בפשטות, איז בפשטות זאגט מען עס איז א נידעריגע דרגה. אוואו איז דא מעשה התחתונים תופס מקום? דווקא אין א דרגה וואס האט וואס בערך צו השתלשלות, אבער נישט אין אלקות וואס למעלה מהשתלשלות. די אמת איז אז מען רעדט אז. מצד הבחירה. באמת איז א גאר גאר באמת איז גאר אין פנימיות רצון העליון איז נוגע מעשה תחתונים. די גאנצע מאמר תהי משכלה איז דאך דער איז בפשטות ווי ס'איז על פי קבלה. און דאס איז און דאס טוט אויף א דרך דאס שטייט נישט דא, ניין דאס שטייט נישט דא, ס'איז פארבונדן מיט די גאנצע ענין פון פון דער רבי רעדט לכאורה אויף פורים, כ'ווייס נישט, אקעי, דער רבי רעדט דאך די גאנצע די גאנצע מאמר פון על כן איז דאך וואס בעיקר איז דאך וואס וואס מ'רופט אן, דא רעדט ער עס לגבי די ברוך מרדכי. נאך רעדט דאך דער רבי אין על כן דערפאר וואס קרא לימים האלה פורים על שם הפור, וואס פאר א פורים על שם הפור? דאס אין י"ג ניין? יא? און וואס איז דארטן? איז דארטן נאך אויכעט דארטן אקעי, באמת האט שוין געלערנט מסתמא דא כמה פעמים דער מאמר. יא, פאר יעדע פאר יאר לערנט מען עס, און מען רעדט עס נישט נאר, מען לערנט עס אויכעט מצד די ענייני הזמן, טאקע בחורים האבן געפרעגט אפשר דארף מען עס לערנען יעצט מצד, צוויי יאר צוריק האט מען עס געלערנט מצד פרשת אוקריינע און רוסלאנד, האט מען עס אנגעהויבן לערנען, דארטן איז טאקע געווען נוגע, דא איז אקעי, וואס וואס איז די תוכן פון די מאמר איז דאס, וואס הייסט קרא על שם הפור, פור איז דאך וואס וואס המן האט דאך געווארפן די פור. קרא לימים, יעדער נאמען פון א יום טוב ברענגט דאך ארויס וואס די תוכן פון דעם יום טוב, ס'איז חג הפסח, ס'איז חג הסוכות, ס'איז חג השבועות, דער נאמען דא, דא איז דער נאמען ברענגט ארויס די תוכן פון יום טוב, דא ברענגט דאך ארויס וואס המן האט געוואלט, דער היפך פון אויף להשמיד, הפיל פור על הגורל להשמידם, ווי רופט מען עס אן פור? פור לגורל, און דארטן רעדט דאך דער רבי גרויסע אריכות, די געוואלדיגע אריכות, כ'ווייס נישט גיי איך דא אויב עס איינקעפט דאס אין סוף פון נעקסטן סעיף. וואס האט המן געוואלט? פארוואס האט ער געווארפן הפיל פור על הגורל? וואס האט ער געוואלט? ער האט געוואוסט אז מצד די דרגה פון השתלשלות איז וועט ער קענען וועט ער גארנישט קענען טון מיט זיי. ווייל בלשון הידוע הייסט דאס, ווייל ווי נידריג איז א איד, איז קומט עס נישט צו די צו די העכסטע גוים, און ער וועט גארנישט קענען אויפטון מיט זיי. האט ער געווארפן א פור על הגורל, מצד למעלה מהשתלשלות, וואס דארטן איז אח עשו ליעקב, דארטן איז נישטא קיין חילוק פון מעשה צדיקים מעשה רשעים, און דארטן האלט ער, וועט ער יא קענען אויפטון. און דארטן, און דארטן שטייט דאך נאך טיפער, אז נישט נאר פאר דארטן איז גלייך, און א געוויסע זין איז איז דארטן איז מער מתאים אז זאל זיין מעשיהם של רשעים, דארטן איז מער מתאים הייסט דאס אז ער זאל מנצח זיין, נישט נאר ווייל זייער מעשה איז נישט תופס מקום, און ווי הויך צדיקים ווי הויך אידן זענען אדער ווי נידעריג זענען איז באין ערוך. נאר ס'דא א, ס'הייסט און זאל זיך ארויסדרוקן, ווי זאגט זיך ארויס אז איני יודע באיזה מהם חפץ, אז זאגט זיך ארויס אז ס'דא א מעלה אין אין מעשה המן. מ'דארף לערנען איז געלערנט מסתמא די איך מיין דאס איז דאך יעדע שטיקל דארטן זייער טיף אבער כ'רעד לענינינו, מילא האט ער געווארפן גורל, און דאס על דרך ווי דער גורל פון יום כיפור. האט ער געווארפן גורל. וואס וואס איז וואס איז געווען די פארוואס רופן אן פור? איז דער פור איז דאך געווען. מצד דעם, פור איז דאך זיין גורל, וואס מצד דעם וואס הייסט ער האט געווארפן, ס'איז דא דא דער המן שלמטה, און ס'איז דאך דא זיין די שרש פון המן שלמטה ווי ס'איז אין רוחניות, איז דער שרש פון המן שלמטה טאקע האט ער געוואלט דערלאנגען אין דער דרגה וואס דארטן איז פאסט נישט זאגן, ס'איז נישטא קיין אוהב את יעקב. איז וואס איז געשען, וואס איז געשען דער נס? בפשטות זאגט מען אז מ'קען זאגן אז דער אייבערשטער האט זיך נישט גערעכנט מיט דעם, מיט דעם פור, פארקערט ער האט זיך גערעכנט ווי ווי די מעלה פון אידן לגבי גוים, מעלה פון מעשיהם צדיקים לגבי מעשים רשעים, אפילו דער נידריגסטער איד איז איז העכער העכער לגמרי פון דעם העכסטן גוי, און ממילא האט ער נישט מצליח געווען. זאגט מען ניין, אז אפילו אין דער דרגה מצד וואס איז געווען דער הצלה, מצד אין דער דרגה פון וואס ער האט דערלאנגט כביכול, נישט כביכול הייסט עס, אין דער דרגת הגורל, איז דארטן איז נתגלה געווארן מצד דער דרגה פון וואנעט איז געווען זיין מפלה, אוהב את יעקב ואת עשו שנאתי, מצד די דרגה פון פור, מצד די דרגה פון גורל וואס העכער פאר השתלשלות, מצד די דרגה פון אינו יודע, און דערפאר זאגט מען מ'האט אים אויפגעהאנגען על העץ אשר הכין לו, הכין לו, דערפאר האסטו געמאכט יעשה עץ גבוה חמישים אמה, דערלאנגען אין שער הנון, שער הנון איז וואס נוגע, צדיקים רשעים ס'גאר זיי זענען נישט תופס מקום, זאגט מען מצד דער דרגה פון חמישים אמה, דארטן, פון דארטן איז געווען זיין מפלה, און דארטן, דאס איז געווען די מעלה הייסט עס, הפיל פור הגורל, כאילו על שם הפור, על כן קרא יום פורים על שם הפור, ווייל מצד דעם פור טאקע דא איז נתגלה געווארן דער ענין, נישט מצד דעם וואס איז מצד דער דרגה פון מעשה תחתונים. רעדט דאך דער רבי אין אסאך עניינים דא. איך זאג דאס איז דאך נוגע, דאס רעדט ער דא בפירוש, ווי ער פארבינדט עס מיט פרשת ויקרא. אקעי מיר זעען, ממשיך זיין לערנען דאס איז נישט דא שוין ווי ס'איז מלובש אין דער פרשה די שייכות. אט אזוי, בחירת העצמות, אתה תומך גורלי, ער רעדט דאך דארטן דריי דרגות, הייסט בחירה איז אפילו העכער פאר גורל. און מצד בחירתו יתברך איז ווי געפאלן דעם גורל, דער גורל איז געפאלן כפי הבחירה. ס'הייסט ס'קען פאלן דער גורל כפי מעשה התחתונים, און יעמאלט דער טייטש איז דער גורל איז נוטה צו מעשה התחתונים הייסט די מעלה פון אידן, מצד סדר השתלשלות, דערנאך איז דא דער גורל איז געפאלן כפי הבחירה, מצד הבחירה איז אתה תומך גורלי איז געפאלן דער גורל אז. וואס לכאורה האט ער געמיינט אז מיט דעם גייט מען מנצח זיין, אז מצד הבחירה איז אין גורל אויך נתגלה געווארן ווי ס'איז די אוהב את יעקב ואת עשו שנאתי, ווי ס'איז מצד דרגת הבחירה. זאג דאס. אה? יא. שהענין דאתהפכא חשיכה לנהורא הוא מצד יכולת העצמות אשר היכולת להאיר ושלא להאיר הוא ענין אחד. ולכן על ידי גילוי בחינה זו אפשר להפך גם את החשך לאור. זאגט עס אין אן אנדער סגנון הייסט עס דרך זה המשך דאס הייסט עס ווי אזוי קען זיין דער ענין פון אתהפכא חשיכה לנהורא ער רעדט דאך דא הייסט עס ס'דא ווי אזוי דערלאנגט מען צו די דרגה פון בעל הרצון דורך ענין הביטול. וואס טוט זיך אויף מיט דעם וואס דערלאנגט מען בעל הרצון אז ווערט נהפך זדונות לזכיות? און וואס טוט וואס הייסט רעדט זיך איז בשעת מען דערלאנגט אין אזא סארט דרגה וואס איז נישטא קיין צוויי תנועות, ס'איז נישטא קיין יכולת להאיר יכולת שלא להאיר, און מצד דעם דארטן איז נישטא קיין צוויי זאכן, איז על ידי גילוי בחינה זו קען מען אויכעט די חשך לאור. הייסט וואס גייט ער זאגן הייסט נישט וואס איז נתגלה געווארן אז ס'איז דא א צווייטע תנועה, נאר פארקערט מצד דעם וואס דאס איז ס'איין זאך קען מען אויכעט חשך נהפך לנהורא. אקעי מ'וועט נישט לערנען אקעי מ'וועט שוין גיין פורים. וואס די ווארט וואס איז געזאגט פריער אין פורים? קודם כל די ווארט וואס שטייט אין פרק ל"ה תניא קען מען נאך מסביר זיין? די אלטע רבי זאגט אז יש מי שאוהב און א בינוני אין א געוויסע וועג איז העכער דאס איז אלץ מצד הביטול וואס מ'האט געזאגט וואס שטייט דא אז. ניין ווייל די אלטע רבי זאגט יש מי שאוהב. דארטן רעדט ער, ניין דארטן רעדט ער נישט די ווארט. ל"ה און ל"ז. אבער דארטן. דארטן רעדט ער, דארטן רעדט ער נישט די מצד די מעלה פון בינוני. אויף א צדיק, דארטן רעדט ער די מעלת המצוות. דארטן רעדט ער נישט, ס'הייסט אז א מענטש'ס עבודה ווי העכער ס'זאל נאר דערלאנגען אהבה צו יראה איז דאס אלץ, ס'איז דא ער, ער דינט דעם אייבערשטן, מצוות איז דער אייבערשטער. מצד ביטול לכאורה, נו? סוף כל סוף איז עס פארבונדן מיט ביטול, אבער ניין אבער שטייט נישט, שטייט נישט קלאר דער ווארט, סוף כל סוף הייסט זאגט לעשותו, ווייל דאס איז, ווייל מצוות, וואס איז דער טייטש אין מצוות? מצוות טייטש איז ס'איז דער אייבישטער, נישט ער, ממילא סך הכל. אקעי, מ'שוין דא מפסיק זיין.